songpen pini labangso nilitum fresh mati nilitum labangso rili kidunan ko kati bangke la poilo nilitum lada Karbi Anglong long ki jumput non araki kan krang hormo nilitum kecu osomar owi kimi tu makai non kapalang no lasi ladak labangso araki kan krang drugs ko hormo nilitum apran amo dake damnang owi kimi artap apu pleng play pen osomar tum lahai hu hormo kirim dun pen non nilitum Karbi Anglong long isi kit hidung isi akisunga temon nang nang japtang lo lasu nilitum pini Karbi lo charle song pen pini ladak kachar lo somar tum han tangrung pet pen pini nilitum labangso ase mege deng nilitum ladak ajai mek deng konik lo athe nilitum la hai hoi araki kan krang hormo nilitum osomar tum kichu kirim dun pen akai no hok etlo kachar le ana tu tame papi dun hulo lasinon e frank ke bangji pen ke la hai hoi hormo kirim kewana bang hu bang pido an tum phan tame aron kang chaba tum phan mate administrative tum phan tame nilitum pini labangso adimak long pen niliga tuning ridun kang tung la pohlo nang litum lahai hoi hormo tame langdun pami nangji lapen pini nilitum ladak sonthoma hormo kirim bondo esona bangke araki kang krang hormo lapen esona bangke nilitum ladak osomara tum kachar le hina bang along school along non nilitum Karbi lo charle song pen tame nilitum non labang so sai deng pon bom lo school nilitum survey bom lo teacher atum than bang atum apor pen than tete school along enrollment school along instruction sir kimi pen chenglok nilitum Karbi lo charle song pen non lahai hui puthak nilitum non visit pon bom lo lapen Karbi Anglong autonomous council long non nilitum IEM ake hai sir Richard tok bipen tame alangli education IEM in charge deng det pen afit alangli tame labang so puthak education puthak alangli mesen nai po joine alangli tum non along school tour ke dam pen chenglok lasu nilitum Karbi lo charle song pen tame labang so asai ke deng nilitum ningarong fik lapen pini nilitum labang so sai ke deng long kami nilitum apor sipi pen nilitum Karbi Anglong khai mate longri longpat ingthir baut nanggi kachar le hen paching thur nai po farma nilitum tame labang so kati song along nilitum tame ningak long men chedon dun nilitum la non la pini labang so mas reli ke dam kumkan school la do nilitum pini ladak labang so nilitum reli ke dam along nilitum ladak tebok terai kedo nilitum humkep prep po school nilitum ladak pangrong humkep po school doji aselang litongan pangrong pen ta acha sar la kedam tan Karbi Anglong long metric examination na rasun na result hino pik nang jono thang ba yela kese tumpen la tu aphan coaching rasun bi ke ma dum ma khai ke ba 2023 exam ha ahok pet nang li tum malam pini ahok nang li tum nang kar juta lasila so puthak nilitum tame non katisi ke bang nilitum tepik athe nilitum Karbi lo charle song pen non labangso education system kedam tang nilitum metric asang lang long dunde lapen hala government pen non kipi nilitum lada khumpo humtrok school of non kang hab nai polong tame nilitum tai si ningduk duk lapen nilitum mang bong busita Karbi Anglong long non ladak nilitum kedam tang nilitum IEM tum busita lahai kelang cari pon pame medera joglo lasi non kewangji nilitum non labangso 2022 aning kan pen nilitum ladak Karbi Anglong education system of non ladak itu kang turpon par primary section pen chenglok upper primary pen chenglok ladak LP school section pen jitu kang turpon along nilitum Karbi lo charle song men labang so nilitum education aputhak mate labang so Karbi Anglong long metric ke pasa percentage ke hino dak ajok nilitum tame lahai hui ka chisi ka chedang non nilitum chisik bomlo lasi lahai hui kilile ka chetang thedim nilitum aron gang chabatum pen busita mate education apart education department aki thik ding tum pen tame nilitum chingki chethan pen lahai hui abar sai ki konji kanchi nilitum chisik bomla